Anak yang pernah kena bronkopneumonia bisa mengalami bronkopneumonia berulang. Faktor resiko atau pemicu ini sering banget diabaikan. Sebelum aku bahas, follow akun aku dulu. Jadi ibu cerdas, keluarga sehat. Seperti sharingnya Bunda Aisyah nih, anak aku habis kena bronko, baru sembuh, usahakan pemicunya dihilangkan juga. Asap-asap kayak asap rokok, bakar-bakaran, debu, jamur hitam, alhamdulillah sembuh. Nah bener banget nih apa yang udah di-sharing sama Bunda Aisyah. Buat para ayah, kakek, atau om, atau kakak, siapapun yang ada di rumah yang masih ngerokok, dan punya anak kecil, punya bayi, kalau bisa stop merokok mulai dari sekarang. Karena orang yang ngerokok, asap rokoknya itu bakalan nempel di kulit, baju, rambut, wajah, semuanya. Mulutnya juga bakalan bau rokok. Dan itu baru hilang sekitar 10 hari. Zat kimia yang ada di dalam rokok itu baru hilang selama 10 hari. Jadi, kalau kalian punya bayi, punya balita di rumah, mau cium anaknya, mau cium bayinya, usahakan bersih dari asap rokok. Kalau nggak bisa stop ngerokok, minimal banget abis ngerokok itu mandi, keramas, sikat gigi, cuci muka, cuci tangan. Kalau tangannya aja masih bau rokok, masih nempel tuh bau rokok, jangan pernah deket-deket anak bayi, jangan pernah langsung pegang anak sendiri. Terus juga kalau naik motor usahakan pakai masker biar nggak kena polusi kendaraan. Yang pakai AC, yang pakai kipas angin, jangan lupa rutin dibersihin, jangan lupa rutin dicuci. Termasuk jamur-jamur yang ada di dinding, itu juga bisa jadi faktor resiko. Nah sekarang, bunda-bunda yang anaknya kena bronkopneumonia berulang, apakah di rumah suaminya masih ngerokok? Coba komen.